Cellula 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 FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE PUACA CARTELLO PUACA CARTELLO PUACA CARTELLO PUACA CARTELLO PRIGU PERICOLO PRIGU PERÍCOLO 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 AFIADO AFIADO ACUTO AFIADO ACUTO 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 RESTAURANTE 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 abbastanza luva guanto guanto fraco debole fraco debole fraco debole fraco cellula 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 frase condanna frase placa cartello placa cartello perigo pericolo perigo pericolo afiado acuto afiado acuto restaurante ristorante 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 geleia marmellata geleia marmellata bastantes abbastanza bastantes abbastanza luva guanto luva guanto fraco debole fraco debole desejo desiderio desejo desiderio bastão pipistrello bastão pipistrello bastão pipistrello bastão pipistrello interrupção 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 intonazione grito urlo grito urlo grito urlo grito urlo favore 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 loco pazzo loco pazzo loco pazzo borda tavola borda tavola camera telecamera camera telecamera camera telecamera CÂMARA TELECÂMARA CORRIGIR CORRETTA CORRIGIR CORRETTA CORRIGIR CORRETTA CORRIGIR CORRETTA DESAJO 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 BASTÃO PIPISTRELLO BASTÃO PIPISTRELLO INTERRUPTOR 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 ARREMESO INTONACIONE ARREMESO INTONACIONE GRITO URLO GRITO URLO FAVOR FAVORE FAVOR FAVORE LOCO PAZZO LOCO PAZZO BORDE TAVOLA TAVOLA BORDE TAVOLA CAMERA CAMERA TELECAMERA CAMERA TELECAMERA CORRIGIR CORRETTA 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 PARTIDA ENCONTRO PARTIDA ENCONTRO PARTIDA ENCONTRO PARTIDA ENCONTRO RESPOSTA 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 ATTENÇÃO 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 Attenzione! Vidro Bicchiere Vidro Bicchiere Vidro Vidro Bicchiere Energia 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 Engrazzado Divertente Engrazzado Divertente Engrazzado Divertente Engrazzado Divertente Cheiro Odore Cheiro Odore Cheiro Odore Cheiro Odore Completo Completare Completo Completare Completo Completo Completare Aceitar Acceitare. Sensato. Sensibile. Sensato. Sensibile. Sensato. Sensibile. Partida. Encontro. Partida. Encontro. Resposta. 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 Atenção. Atenzione. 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 Vidro. Bicchiere. Vidro. Bicchiere. Energia. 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 Engraçado. Divertente. Engraçado. Divertente. Cheiro. Odore. Cheiro. Odore. Completo. Completare. Completo. Completare. Aceitar. Acettare. Aceitar. Acettare. Sensato. Sensibile. Sensato. Sensibile. Non mais. Più. Non mais. Più. Non mais. Non mais. Più. Concentrare. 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 Sério. Grave. Sério. Grave. Sério Grave Sério Grave Eceita Essere d'accordo Eceita Essere d'accordo Eceita Essere d'accordo Eceita Essere d'accordo Connezione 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 Droga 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 Posição Posizione Posizione Negativo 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 mascarar máscara mascarar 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 oficina laboratorio oficina laboratorio oficina laboratorio oficina laboratorio não mais più não mais più concentrar concentrar-se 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 sério grave sério grave aceita essere d'accordo aceita essere d'accordo conchão connessione conchão connessione droga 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 posição posizione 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 negativo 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 Mascarare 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 Oficina Laboratorio Oficina Laboratorio Parseiro Compagno Parseiro Compagno Parseiro Companho Parseiro Companho Nascimento Nascita Nascimento Nascita Nascimento Nascita Nascimento Nascita Para A Para A Para Também Acima Acima Caldo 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 Você Tu Você Tu Tu E E E E E E Pivro Libro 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 Perto Vicino Parceiro Companho Parceiro Companho Nascimento Nascita Nascimento Nascita Para Há Para Há Também Pure Também Pure Acima Su Acima Su Caloroso Caldo Caloroso Caldo Você Tu Você Tu I E I E Pivro Libro Pivro Libro Perzo Vicino Perzo Vicino Discar Comporre Discar Comporre Discar Comporre Discar Comporre Signar Diseñare disegnare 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 osso ascolta osso ascolta osso ascolta osso ascolta sombra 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 cuca mettere cuca mettere cuca mettere cuca mettere rispondere cantare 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 Sentar Ceder-se Sentar Ceder-se Sentar Ceder-se Sentar Ceder-se Assim Così Asim Così Assim Così Assim Così Ficar de pé Stare in piedi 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 Discar Comporre Discar Comporre Disegnare Disegnare Dissegnare Osso Ascolta Osso Ascolta Em Sopra Em Sopra Colocar Mettere Colocar Mettere Respondere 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 Cantare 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 Sentar Sedersi Sentar Sedersi Assim Così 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 Ficar de pé Stare in piedi Ficar de pé Stare in piedi A Il A Il Il A Il A Juntos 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 Insieme Juntos Insieme Trabalhos Lavoro Função Ruolo Função Ruolo Função Ruolo Função Ruolo Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Culpa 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 Característica Cabello Cabelli Cabello Capelli Cabello Capelli Cabello Capelli Prova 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 Fabricante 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 A Il A Il Juntos Insieme Juntos Insieme Trabalhos Lavoro Trabalhos Lavoro Função Ruolo Função Ruolo Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Culpa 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 Característica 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 Cabelo Capelli Cabelo Capelli Prova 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 Fabricante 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 Nuvei Nube Nuvei Nube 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 Lixo spezzatura liscio spezzatura liscio spezzatura liscio spezzatura guida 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 tentativa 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 TENTATIVO MERICUM MEDICO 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 SELVAGGI SERVAGIO SELVAGGIO SERVAGIO SERVAGIO Selvaggio Ingenieria Genetico Genetico Definitivamente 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 Decisamente Golpe Soffio Golpe Sofio Golpe Sofio Golpe Sofio Nuvei Nube Nuvei Nube Lixo Spezzatura Lixo Spezzatura Guida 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 Tentativa Tentativo Tentativa Tentativo Medico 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 Selvagem Selvaggio Selvagem Selvagem Engenharia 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 Genetico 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 Definitivamente Decisamente Definitivamente Decisamente Golpe Sofio Golpe Sofio Respirar Respirare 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 Geneticamente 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 Serratura Sangue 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 Amostra Campione Amostra Campione Amostra Campione Amostra Campione Herói Herói Heròe Respirare Anno Geneticamente Geneticamente Rã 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 Traço Trato Traço Trato Pote Vaso Pote Vaso Trancar Serratura Trancar Serratura Sangue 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 Amostra Campeone Amostra Campeone Heròe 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 Cajado Hasta Cajado Hasta Passatempo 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 Dolore. Dor. Dolore. Pe. Piede. Pe. Piede. Pe. Piede. Pista. Rotolo. Pista. Rotolo. Pista. Rotolo. Pista. Rotolo. Calma. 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 Esperanza. Corrida Corrida Pustar Inviare Pustar Inviare Pustar Inviare Pustar Inviare Cajado Hasta Cajado Hasta Passatempo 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 Dor Dolore Dor Dolore Pé Piede Pé Piede Vista Rótolo Vista Rótolo Calma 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 Esperança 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 Corrida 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 Metropolitana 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 Progetto Qualità Qualità Importam Importa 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 Refeição Pasto Refeição Pasto Refeição Pasto Turista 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 balão palloncino balão palloncino balão palloncino balão palloncino estado stato estado stato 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 Pecoz Pacco Pecoz Pacco Pecoz Pacco Pecoz Pacco Sorriso Sorriso, sorridere Sorriso Sorriso, sorridere Sorriso Sorriso, sorridere Sorriso Sorriso, sorridere Metropolitana Metropolitana Projeto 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 Qualidade Qualità Qualidad Qualità Importam Importa Importam Importa Refeição Pasto Refeição Pasto Turista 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 Balão Palloncino Balão Palloncino Estado Stato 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 Pacote Paco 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 Sorriso Sorriso Sorriso, sorridere Sorriso Sorriso Sorriso, sorridere Avisare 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 Campanha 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 campagna kerimbo francobollo kerimbo francobollo kerimbo francobollo kerimbo francobollo pombo piccione pombo piccione pombo Piccione, pombo, piccione, evita, impedire, evita, impedire, evita, impedire, unir, unire, unire, unire. Unire, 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 elezione, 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 membro, membro, membro. Membro Parlamento Abuso Advertir Avisare Advertir Avisare Campanha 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 Carimbo Francobollo Carimbo Francobollo Pombo Piccione Pombo Piccione Evita Impedire Evita Impedire Unir Unire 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 Eleição Elezione Eleição Elezione Membro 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 Parlamento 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 Abuso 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 Superação Separazione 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 rappresentare nomiar nominare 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 mostro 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 ruz rúvido ruz rúvido ruz rúvido ruz rúvido explosão explosione explosão explosione explosão explosione explosão explosione linha riga linha riga linha riga linha riga propósito scopo propósito scopo propósito scopo propósito scopo gravidal gravidal inscinti gravidal close to the Experimentare Superazione Representare Nomiare Nominare Mostro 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 Ruz Ruvido Ruz Ruvido Explosão Explosione Explosão Explosione Linha Riga Linha Riga Propósito Scopo Propósito Scopo Grávida Intinta Grávida Intinta Experimentar Experimentare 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 Assistência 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 Falha Fallimento Falha fallimento falla fallimento ben sustito riuscito ben sustito riuscito ben sustito riuscito ben sustito riuscito cachorro cucciolo cachorro cucholo cachorro cucholo cachorro cucholo olavo acanto olavo acanto olavo acanto olavo acanto alvo alba alba ovur ser alba ovur ser alba ovur ser alba latido abaiare latido abaiare latido abaiare latido abaiare caverna grotta grotta caverna grotta caverna grotta caverna grotta levantar aumentare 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 levantare aumentare aumentare morto morte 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 Assistenza Assistenza Falha Falimento Falha Falimento Rioshito Cachorro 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 Olavo Acanto Olavo Acanto Alba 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 Latido Abaiare Latido Abaiare Caverna Grotta Caverna Grotta Levantar Aumentare Levantar Aumentare Morte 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 Lasso Lato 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 Lasso Lato Tvicar, dedicare, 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 dedicare. Ascine con la cabeza, ceno. Mais velho. Sambuco. Sambuco. Educavo. Gentile. Educavo. Gentile. Educavo. Gentile. Educavo. Gentile. Per atrás. Arretrato. Per atrás. Arretrato. Per atrás. Arretrato Para trás Arretrato Confundir Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso Interpretar mal Fra intendere Interpretar mal Fra intendere Interpretar mal Fra intendere Interpretar mal Fra intendere Reclamar Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Cliente Cliente Cliente. Laço. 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 Dedicare. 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 Aceno com a cabeça. Ceno. Aceno com a cabeça. Ceno. Mais velho. Sambuco. Mais velho. Sambuco. Educado. Gentile. Educado. Gentile. Para trás. Arretrato. Para trás. Arretrato. Confundir. Confuso. Confundir. Confuso. Interpretar mal. Fraintendere. Interpretar mal. Fraintendere. Reclamar. Lamentar-se. Reclamar. Lamentar-se. Cliente. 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 Pulgar. Pollice. Pulgar. Pollice. Pulgar. Pollice. Pulgar. Pollice. Sì. Falta. Fallo. Falta. Fallo. Falta. Fallo. Falta. Fallo. Jarro. Broca. Jarro. Broca. Jarro. Broca. Jarro. Broca. Susto. Spavento. Susto. Spavento. Susto. Spavento. Susto. Spavento. Poluição. Inquinamento. Poluição. Inquinamento. Poluição. Inquinamento. Poluição. Inquinamento. organo tela schermo tela schermo tela schermo tela schermo schermo dispositivo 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 eco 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 Ecco Polgar Pollice Se Falta Falta Falto Jarro Broca Jarro Broca Susto Spavento Susto Spavento Poluição Inquinamento Poluição Inquinamento Órgão Órgano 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 Tela Schermo Tela Schermo Dispositivo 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 ECO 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 FREQUENCIA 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 Silenzioso. Mesh. Scuotere. Mesh. Scuotere. Mesh. Scuotere. Mesh. Scuotere. Indicare. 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 A non ser che. Salvo che. A non ser che. Salvo che. A non ser che. A non ser che Intentar Avere intenzione Tuenza malattia tuenza malattia tuenza malattia tuenza malattia soffra soffrire soffra soffrire soffra soffrire soffra soffrire arma Meioambiente Arma Frequenza Silenzioso Mes Scuotere Indicar A não ser que A não ser que Intentar Avere intenzione Intentar Avere intenzione Tuensa Malattia Tuensa Malattia Sofra Sofrire Sofra Sofrire Meioambiente Ambiente Meioambiente Ambiente Arma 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 Energia Poluir Inquinare Poluir Inquinare Poluir Poluir Inquinare Poluir Inquinare Crescimento Crescita Crescimento Crescita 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 Comprimido. Pillola. Marino. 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 marino prezzo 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 piloto pilota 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 Piloto Pilota Bif Bistecca Bif Bistecca Bif Bistecca Bif Bistecca Arranha-seu Grattacelo Arranha-seu Grattacelo Arranha-seu Grattacelo Arranha-seu Grattacelo Poder Energia Poder Energia Poluir-se Inquinare Poluir-se Inquinare Crescimento Crescita Crescimento Crescita Rápido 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 Comprimido Pílula Comprimido Pílula Marinho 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 Preço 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 Piloto Pilota Piloto Pilota Bif Bistecca Bif Bistecca Arranha-seu Grattacelo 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 Engenheiro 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 Un negocio. Attività commerciale. Graduato. Diplomato. Graduato. Diplomato. Graduato. Diplomato. Diplomato. Faculato. Università. Faculato. Università. Faculato. Università. Faculat. Università. Sucesso. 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 Concha. Conquilha. Concha. Conquilha Concha Conquilha Concha Conquilha Dificultad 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 Prisão Trigione Frisone Trigione Trigione Ferro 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 Engenheiro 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 Habilidade Habilità Habilidade Habilità Un negocio Atività commerciale Un negocio Atività commerciale Graduato Diplomato Graduato Diplomato Faculdade Università Faculdade Università Sucesso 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 Concha Conquilha Concha Conquilha Dificuldade Dificultà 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 Prisão Trigione Prisão Trigione Ferro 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 Embrudo Arvolgere Embrudo Arvolgere Embrudo Arvolgere Embrudo Arvolgere Gioaglieria Gioiali Gioaglieria Gioiali Gioaglieria Gioiali Torta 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 Ambrontar Spaventare Esboço Projeto Bozza Esboço Projeto Bozza Esboço Projeto Bozza Idioma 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 Forza Vigore Forza Vigore Forza Vigore Forza Vigore Toro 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 Opinião Opinione Opinião Opinione Opinião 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 Opiniione Ovalha Pécora Ovalha Pécora Ovalha Pécora Ovalha Pécora Embrulho Arvolgere Embrulho Avolgere Joalheria Joalhe Joalheria Joalhe Torta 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 Amgrontar Spaventare Amgrontar Spaventare Esboço Projeto Bozza Esboço Projeto Bozza Idioma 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 Li Torta E E Torta E Torta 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 OVALHA PECORA RECIBU RICIBUTA RECIBU RICIBUTA RECIBU RICIBUTA RECIBUTA RICIBUTA ARCHITETTO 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 Plossau Popolazione Plossau Popolazione Plossau Plossau Popolazione Submarino Sottomarino Submarino Sottomarino Submarino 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 Sottomarino Sexo Sesso Sexo Sesso Sexo Sexo Sesso Miserável Miserabile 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 Profundo in profondità profundo atraente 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 ilha isola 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 parece sembrare parece sembrare parece sembrare parece sembrare recibo ricevuta recibo ricevuta arquiteto architeto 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 plusão populazione plusão populazione submarino sottomarino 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 sesso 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 miserabile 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 miserave miserabile profundo in profondità profundo in profondità atraente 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 Ilha Isola Ilha Isola Peres Sembrare Peres Sembrare Giusta Stretto Giusta Stretto Giusta Stretto Giusta Stretto Metade Meta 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 Imaginação Imaginazione Imaginação Imaginazione Imaginação Imaginazione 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 Até Fino Até Fino Fino Até Fino Até Fino Relativo Circa Relativo Circa Relativo Circa Relativo Circa Lab Oldeia town Oldeia Village Oldeia Village Village Hotel Village cooperazione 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 Agência Agenzia Agência Agênzia Agência Agόσia Público PÚBLICO HOSPIDEIRO HOSPITE HOSPIDEIRO HOSPITE HOSPIDEIRO HOSPITE HOSPIDEIRO HOSPITE JUSTA STRECTO JUSTA STRECTO METADE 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 META IMAGINAÇÃO IMAGINAÇIONE IMAGINAÇÃO IMAGINAÇIONE IMAGINAÇIONE ATÉ FINO ATÉ FINO RELATIVO CIRCA RELATIVO CIRCA ALDEIA VILLAGIO ALDEIA VILLAGIO COOPERAÇÃO COOPERAZIONE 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 AGÊNCIA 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 PÚBLICO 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 OSPEDEIRO OSPITE OSPEDEIRO OSPITE ORGULHO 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 RELAZIONE RELAZIONE VALIOSO AMIZADE AMICIZIA ONESTA TRADIZIONALE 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 tópico, argomento, tópico, argomento, tópico, argomento. Princesa, principessa, fabula, favola, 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 fada, fata, fada, fata, fada, orgulho, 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 RELAÇÃO RELAZIONE RELAÇÃO RELAZIONE VALIOSO PREZIOSO VALIOSO PREZIOSO AMIZAD AMICIZIA AMIZAD AMICIZIA ONESTIDAD ONESTA TRADIZIONAL TRADIZIONALE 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 TÓPICO ARGOMENTO TÓPICO ARGOMENTO PRINCESA PRINCIPESSA PRINCESA PRINCIPESSA FAVOLA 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 FADA FATA FADA FATA PASTORS PASTORE Pastore Quanto Racconto Quanto Racconto Quanto Racconto Quanto Racconto Lobo Lupa Lobo Lupa Lobo Lupa Lobo Lupa Sobre Su Sobre Su Sobre Sobre Su Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Disaccordo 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 o o o o o o o o casamento matrimonio casamento matrimonio casamento matrimonio casamento Matrimonio. Noce. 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 Infrior. Parte inferiore. Infrior. Parte inferiore. Infrior. Parte inferiore. Infrior. Parte inferiore. Pastore. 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 Quanto. Racconto. Quanto. Racconto. Lobo. Lupo. Lobo. Lupo. Sobre. Su. Sobre. Su. Basketball. Pellacanestro. Basketball. Pellacanestro. Discordar. Disaccordo. Discordar. Disaccordo. O. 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 Casamento. Matrimonio. Casamento. Matrimonio. Noce. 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 Inferior. Parte inferiore. Inferior. Parte inferiore. Topo. Superiore. Topo. Superiore. Topo. Superiore. Topo. Superiore. Topo. Superiore. Topo. Superiore Palazzo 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 Ebalha Ape Ebalha Ape Ebalha Ape Ebalha Ape Erranso Preparativi Erranso Preparativi Erranso Erranso Preparativi Aro Cerchio Aro Cerchio Aro Cerchio Aro Cerchio Zempegno Prestazione Zempegno Prestazione Zempegno Prestazione Desempegno Prestazione Riferir Fare riferimento Riferir Fare riferimento Apoio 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 Supporto Apoio Supporto Apoio Supporto Apoio Supporto Despacho Espedizione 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 Devidamente Programente Devidamente Programente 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 Devidamente Programente Topo Superiore Topo Superiore Palácio Palazzo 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 Abelha Ape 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 Arranjo Preparativi Arranjo Preparativi Aro Cerchio Aro Cerchio Desempegno Prestazione Desempegno Prestazione Refrir Fare Referimento Fare Riferimento Apoio Suporte Suporto Apoio Suporte Suporto Desparso Desparso Expedizione Desparso Expedizione Devidamente Programente Devidamente Programente Doce Doccia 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 Ngo Nessuna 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 trimestre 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 Liscio Spezzatura Liscio Spezzatura Liscio Spezzatura Liscio Spezzatura Circul Cerchio Circul Cerchio Circul Cerchio Circul Cerchio Mensagem Messaggio Mensagem Messaggio Mensagem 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 Explorar Explorare Explorar Explorare Explorar esplorare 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 marinheiro marinai o marinai o marinai o marinai o marinai o expedizione liva capo liva capo liva capo liva capo schweir doccia schweir doccia nio nessuna nio nessuna trimestre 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 liscio spezzatura lixo spezzatura circo cerchio circo cerchio messagem messaggio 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 esplorar esplorare esplorar marinheiro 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 expedição expedizione expedizione lida capo lida capo scientific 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 scientifico tempestà tempesta tempestà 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 tempesta tempestà tempesta enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire vela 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 salgato salato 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 salgado salato salgado salato suparado separado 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 lembrar recordare lembrar recordare lembrar recordare lembrar ricordare brilho splendere brilho splendere brilho splendere riscrivere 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 esboço Esbozzo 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 Esquema Cientifico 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 Tempestade Tempesta Tempestade Tempesta Entirrar Seppellire Entirrar Seppellire Vela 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 Salgado Salato Salgado Salato Separado Separato Lembrar Recordare Lembrar Recordare Brilho Splendere Brilho Splendere Rescrever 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 Esbozzo Schema Esbozzo Schema Capitola Capitola Capitolo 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 Armet Fogu Pistola arma de fogo pistola arma de fogo pistola arma de fogo pistola establecer estabilire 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 Negligência Trascurare Negligência Trascurare Negligência Trascurare Negligência Trascurare Assustador Pauroso Assustador Pauroso Assustador Pauroso assustador pauroso curioso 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 ordinare unico sospiro sospiro trigo grano trigo grano grano capítulo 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 arma de fogo pistola arma de fogo pistola estabelecer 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 negligência transcurare negligência transcurare assustador pauroso assustador pauroso curioso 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 ordinare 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 unico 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 suspiro sospiro suspiro sospiro trigo grano trigo grano clima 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 SWIVMENT Delicatamente SWIVMENT delicatamente SWIVMENT delicatamente SUIVMENT Luota Libra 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 Gallón Gallone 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 Onza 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 Continente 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 Oriental Orientale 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 Pia Lavello Pia Lavello Pia Lavello Pia Lavello Condizione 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 Clima Suavemente Delicatamente Roda Ruota Libra Galão Galone Galão Galone Onça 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 Continente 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 Oriental Orientale Oriental Orientale Pia Lavello Pia Lavello Condição Condizione Condição Condizione Destruir Relito Destruir Relito Destruir Relito Destruir Relito Do mar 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 domare verso gorgeta mancha mancha noi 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 nos noi mosca volare mosca volare mosca volare mosca volare morto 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 ora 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 hora ora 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 precisar bisogno precisar bisogno precisar bisogno precisar bisogno leone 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 Destruir-se, relitto, destruir-se, relitto, do mar, do mare, do mare, em direcção a, verso, em direcção a, verso, grujeta, mancha, grujeta. Mancha, noz, noi, noz, noi, mosca, volare, mosca, volare, morto, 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 ora, ora, ora. Ora, ora, precisar, bisogno, precisar, bisogno. Pio, leone, diretor, principale, diretor, principale, diretor, principale, diretor, principale. Diferente, diverso, diverso, diverso. Diferente, diverso. Favorito, preferito. Favorito, preferito. Favorito, preferito. Favorito, preferito. Tudo. Qualunque cosa. Tudo. Qualunque cosa. Tudo. Qualunque cosa. Tudo. futuro. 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 posso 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 isto s isto s isto s isto s uma una uma una uma uma una todos tutti todos tutti todos tutti todos tutti diretor principale diretor principale diferente diverso diferente diverso favorito preferito favorito preferito tudo qualunque cosa tudo qualunque cosa futuro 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 deixei permettere deixei permettere posso può posso può isto so isto so uma una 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 todos tutti todos tutti de a partire dalle de a partire dalle de a partire dalle de a partire dalle pensar pensare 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 adesso che cosa? che cosa? Che? Che cosa? Che? Che cosa? Care. Volere. Care. Volere. Care. Volere. Care. Volere. Pchieno. Poco. Pchieno. Poco. Pchieno. Poco. Pchieno. Poco. Visita. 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 arrendere, faso, arrendere, faso, arrendere, faso, arrendere, erros, arriso, erros, arriso, mudança, modificare, mudança, modificare, mudança, modificare, de, a partire dal, de, a partire dal, pensar, pensare, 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 agora, adesso, agora, adesso, che, che cosa, che, che cosa, quer, volere, che, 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 che Erròs, arriso, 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 mudança, modificare, mudança, modificare. Mundo, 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 mundo. Mundo, riciclar, riciclare, riciclar, riciclare, presente, regalo, presente, regalo, presente, regalo. Do, di, do, di, do, di, passeio, giro, passeio, giro. Giro, passeio, giro, passeio, giro. Vida, vita, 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 vita. Vida, bigono. Conte uso. Soddisfare. Conte uso. Soddisfare. Conte uso. Soddisfare. Conte uso. Soddisfare. Navicella spaziale Navicella spaziale Realmente Veramente Terra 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 Terra, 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 mondo, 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 riciclar, riciclare, riciclar, riciclare, presente, regalo. Presente, regalo, do, di, do, di, passeio, giro, passeio, giro, vida, vita, vida, vita, conteúdo, Soddisfare, conteúdo, soddisfare, nave spacial, navicella spaziale, nave spacial, navicella spaziale, Realmente, veramente, realmente, veramente, veramente, terra, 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 surpreender, Surpreender, stupire, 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 stupire. Criança Ragazzo Criança Ragazzo Criança Ragazzo Criança Ragazzo Gerim moment Terniunt Passante passante transiunt passante transiunt passante transiunt passante padronizar modello padronizar modello padronizar modello padronizar modello d'obra infilare d'obra infilare d'obra infilare d'obra infilare braccio esmagas distruggere esmagas distruggere esmagas distruggere est magas distruggere piddupe dito del piede piddupe dito del piede piddupe dito del piede Surpreender Stupire Surpreender Stupire Exatamente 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 Criança Ragazzo Criança Ragazzo Jardim da infancia Scuola materna Jardim da infancia Scuola materna Transiunt Passante Transiunt Passante Pedronizar Modello Pedronizar Modello Vobra Infilare Vobra Infilare Brasso Braccio Brasso Braccio Ismagaz Distruggere Ismagaz Distruggere Viddupe Dito del piede Viddupe Dito del piede Presa Corsa Presa Corsa Presa Corsa Presa Corsa Presa Corsa Corsa Necessario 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 Capacete Capacet Reserva Perjuicio Ferita Regra Regola Regra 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 Avançar Progredire Avançar Progredire Avançar Progredire Avançar Progredire Equipamento Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Convite Invitare Convite Invitare Convite Invitare Convite Invitare Pressa Corsa Pressa Corsa Helicóptero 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 Necessário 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 Capacete Casco Capacete Casco Reserva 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 Prejuízo Ferita Prejuízo Ferita Regra Regola Regra Regola Avançar Progredire Avançar Progredire Equipamento Attrezzatura Equipamento Attrezzatura Convite Invitare Convite Invitare Ruteiro Copione Ruteiro Copione Ruteiro Copione Ruteiro Copione Massa Impasto Massa Impasto Massa Impasto Massa Romance Romanzo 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 Morhado Bagnato Morhado bagnato, molhavo, bagnato, sombrio, buio, sombrio, buio, sombrio, buio, sombrio, buio, superfici, superficie, oxigenio, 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 resgatar, salvare, resgatar, salvare, resgatar, salvare, ferire, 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 futuador, galleggiante, futuador, galleggiante, flutuador, galleggiante, flutuador, galleggiante, ruteiro, copione, massa, impasto, massa, impasto, romance, romanzo, romance, romanzo, molhavo, bagnato, molhavo, bagnato, sombrio, buio, sombrio, buio, superfície, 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 oxigenio, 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 risgattare salvare risgattare salvare ferirsi ferire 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 flutuador galleggiante flutuador galleggiante sucar schiudere sucar schiudere sucar schiudere sucar schiudere strondo scoppio strondo scoppio strondo scoppio strondo scoppio consiente consapevole consiente consapevole consiente consapevole consapevole Esfarrapado, cenchoso. Descanse in paz. Arribose in pace. Stolar, schiocco. Stolar, schiocco. Brillante. Transmissão. Transmissione. Formiga. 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 Grama Erba Grama Erba Grama Erba Schucar Schiudere Schucar Schiudere Strondo Scoppio Strondo Scoppio Consciente Consapevole Consciente Consapevole Esfarrapado Ciencioso Esfarrapado Ciencioso Descansa em paz Ariposa em pace Descansa em paz Ariposa em pace Estalar Schiocco Estalar Schiocco Brillante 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 Transmissão Transmissione Transmissão Transmissione Formiga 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 Grama Erba Grama Erba Cilisar Diapositiva Cilisar Diapositiva Cilisar Diapositiva Cilisar Diapositiva Meraviglia Meravigliarsi Meraviglia Meravigliarsi Meraviglia Meravigliarsi Meraviglia Meravigliarsi Permanecer Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Rimanere Charme fascino cittadino cittadino Multidão, folla. Reunir, raccogliere. Reunir, raccogliere. Reunir, raccogliere. Reunir, raccogliere. Limite. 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 Microfono. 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 Solteiro. Singolo. Solteiro. Singolo. Solteiro. Singolo. Solteiro. Singolo. Deslizar. Diapositiva. Deslizar Diapositiva Maravilha Maravilhar-se Maravilha Maravilhar-se Permanecer Rimanere Permanecer Rimanere Charme Fascino Charme Fascino Cidadão Cidadão Cidadino Multidão Folla Multidão Folla Reunir Recolhere Reunir Recolhere Dimit Límite Dimit Límite Microfone Micrófono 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 Sulteiro Síngolo Sulteiro Síngolo Aranha Aranho Aranha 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 Maris Maris Marito Marito Maris Marito Maris Marito Marito Pelle Siena Siena Folha Relógio Remagio Relogio Orologio Relogio Orologio Macaco Ximia Macaco Ximia Macaco Ximia Macaco Ximia Planeta Pianeta Planeta Pianeta Planeta Pianeta Planeta Pianeta Copia de Copia Copia de Copia Copia de Copia Copia de Copia Aranha Aranho Marito Pelle Humor Siena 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 Folha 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 Relógio Orelógio Relógio Orelógio Macaco Scimmia Planeta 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 Copia de Copia Copia de Copia Coleção Colezione Coleção Colezione Coleção Colezione Coleção Colezione Contemplar Vedere Contemplar Vedere Contemplar Vedere Contemplar Vedere Salto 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 Piedade Religios Piedade Religiosità Piedade Religiosità Piedade Religiosità Aventura Divi Aventura Poeta Desenvolvimento Desenvolvimento Instantaneo Veloce Instantaneo Veloce Instantaneo Veloce Instantaneo Veloce Interromper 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 Recitar Recitare Colezione Contemplare Vedere Contemplare Vedere Salto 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 Piedade Religiosità Piedade Religiosità Aventura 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 Poeta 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 Desenvolvimento Sviluppo Desenvolvimento Sviluppo Instantaneo Veloce Instantaneo Veloce Interromper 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 Recitar Recitare Recitar Recitare Piedade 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 Grazie a tutti.